kopinya udah diminum. Nah, dua. Selamat siang bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik. Saya mau mukbang makan kue bolu kukus rasa coklat. Mukbang makan kue bolu kukus rasa coklat. Mau makan ini bacang lepet ketan. Makan lepet ketan. Ini kue lapis warna hijau. Kue lapis jajanan pasar. Ini kue lapis. Ini kue lapis rasa coklat. Yang hijau rasa pandan, ini rasa coklat. Kue lapis rasa coklat. Mukbang jajanan pasar. Kue lapis rasa coklat. Jajanan pasar. Ini rasa yang hijau, ini rasa pandan.
Ini wangi pandan warna hijaunya. Mukbang jajanan pasar. Ini kok apa, kue lapis rasa pandan. Ini lepet ketan. Ini dalamnya ketan, lepet lepet ketan. Besar nih, apa, baru kukus rasa coklat. Mukbangnya saya makan ya. Mukbang jajanan pasar.
Ini bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik makan kue jajanan pasar. Suhu terlalu tinggi, lampu pirat. Terlalu tinggi. Mari bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik makan kue jajanan pasar.